Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahil wahidil ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'uts rahmatan lil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin wal hadirat, jamaah subuh yang insya-Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makita kinasaba ang kamo papakita na wiringi pong Allah Ta'ala. Maring kalinga kinasaba ang kamo paparing kalinga na wiringi pong Allah Ta'ala. Makinatdingi nasaba ang kamo papinatding na wiringi pong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipirasaewi andre inungangi nasaba ang kamo papirasa na wiringi pong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya idi atan na pong Allah Ta'ala. Desisa-sisa kinawat ditakkalupa maringerang na niya sukuru rupang Allah Subhanahu wa Ta'ala. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la syadida. Salawat tama patuta ia angkai si mata ikiringang lauri ale malabbi na nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mudah-mudahan selawat yang kaisi mata ibaca suwani ana al-laili wa atrafan nahar. Insyaallah idi manang ang kamanang ilolongang asalamakange salama kirilino lebih-lebih pa riwanua akhirat. Sinin na ata malabi na pangala Ta'ala. Ang kaset di umak na Nabi Musa, riwatun na rekwero Nabi Musa alaihi salam. Jokka-jokkay riwan niya, ritangaban niya. Sehingga naita yung makna Nabi Musa makasibiyang. Gangkana purana makasibiyang takko nasadingir makadangke Nabi Musa. Gangkana makutani Nabi Musa alaihi salam. Siaton ni tana mo pagawiye. Makadang mana Nabi Musa. Alhamdulillah. Ratusan tahun ni upagawiye. Narimakwan na naro angka parelakur lauri idi wahai Nabi Allah. Maka dari Nabi Musa aga nero. Maka dari Nabi Musa maka dari ro makna ro. Coba sani garet tanewi pong Allah Ta'ala. Nasabak miman Nabi Musa terkenal nulis sifat bicara si bawa pong Allah Ta'ala. Gangka na tercantum rilalan na korangi makada. Wa kallamallahu Musa taklima. Maka dari Nabi Musa aga na milo upuangi. Maka dari rumah na puangi gari na maka dari majepur ratusan tahun na datu tahun na maka siwiyang milo kami te onrangku angkani ga kusuruga. Tenro ni onrangku mato. Maka dari Nabi Musa oke lah. Madarari Nabi Musa alaihi salam riga ongkana na pangulo akatana ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riga ongkana na palatukang iya angkay pura ipodang ri umakna. Aga na pebali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di Allah Ta'ala, Musa, podang itu makmu.
maka di onron nama tu ko suri mundri ya naritu okko ranaka paling mariawa purani rona pudangi Nabi Musa siruntu ya rumana gangkani rumana de na kesana de na melo sabara melo misangi onron na kege munro onron na posisi na ria suri mundri na pongala taala siruntu Nabi Musa maka dero ya Nabi Allah aga na pak berita yang na pongala taala ria maka de Nabi Musa maka de pongala taala majepu sitongan na onron mutumenna okkoi ranaka paling mariawa na taruh ke pongala taala neng kalingan amo iero jama yang dimuliakan Allah neng kalingan amo iero agesana berita ingin ina ipalatukang iri Nabi Musa de nana apa aja tak jamaru pokoknya turi masara ini nawa tak kajanna si tak kajanna jannatna pokoknya masara mita posisinya ria serimondrinna pongala taala riga angkana pakiswi yang ratusan tahun yang kena papole ternyata okkomopi ranaka paling pacapurang itarungan ngir pongala taala liwat sarana sampai berhari-hari liwat sara ini nawanan nawanawewi alena sampai bakang mak bulan-bulangan liwat sarana gangkana angka sewa waktu napakkuah sarana siruntu Nabi Musa alaihissalam siruntu si pemang ya Nabi Allah Nabi na pongala taala majapu pura upurio ni sininna anu angkai na patantua pongala taala ria majapu utarima madece ni sininna yang kena patantua pongala taala ria ya. Dan majapu pura utarima ni si bawa masagena ati riga angkana onrong yang kena patantua ngaka pongala taala ria semondrina tapi ya Nabi Allah Nabi na pongala taala ka pariloku siddi tatulung nga tapodangi pongala taala maka de puang narik kota putama ka rilalarana ka pacala tapuang siddi pariloku palupuwi irwatak kaleku para jewi irwatak kaleku gangka na pakua lupo na watak kaleku liseriwi rana ka pacalan na pongala taala de nagaga si kalica mo tahu atan na pongala taala tama ranaka nasaba bekka ni napakku walaupun watak kaleku akhirnya jamaah yang dimuliakan Allah madarari Nabi Musa alaihi salam napalattu Nabi Musa alaihi salam ri pongala taala maka de puang angka parillon na atat tapuang majapu purana purio ni ia angkai purana patenturi pole rialina puang majapuna tarima lampu ni sininna pakke totona ia angke puram pakke totori puang maka de puang angka set di parillo doan na puang parilloan na lauri di puang ia naritu puang nari kota putame rilales rana kapacalan na puang tapolu puiwi alena gangka na napakua lupuna de gaga atam puang mutamewi rana kapacalan na sangadin na alena mi bawang subhanallah Ibu, nito na matin Ramonri. Subhanallah. Aga papibalin na pongala taala, maka de pongala taala, Musa, podangi itu umakmu. Musa, podangi itu umakmu. Maka de onron na mati resrimondrin na pongala taala, utari okko rilala surga kami namatan rewi. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terkadang engkau tahu mutamar rilalarana kapacalan na pongala taala tania karena gau adora kangena. Tania karena ado sangena. Tania karena abang kangena tapi karena sombong yang kena punewi rilalana watak kalina. Sehingga terkadang sipa atak kabuk-kabuk na yang kena punewi risesena gara-gara sahabat na sabariwi iputama rilalang ranaka pacalan na pengelatan. Terkadang
engka tahu mutama rilala surga pammasena pong Allah Ta'ala. Bukan karena nasabak mege appalanna, bukan karena mege api dicinna, tapi karena sifat tawaduna, sifat rendah hatinya, sehingga sininna rikwero pura nasaraka mana ngiri pengallahu subhanahu wa ta'ala. Maka amalan yang paling berat timbangannya risisena pong Allah Ta'ala, yang itu amalan yang keiterima madeceng sininna pakai totona pong Allah subhanahu wa ta'ala. Sininna atanna pong Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga dia gaga tahu dia na melok mutamewi surga pamasena pong Allah Ta'ala. Betul Bapak Ibu? Melok mana kita masuruga, dia gaga tahu tatia nareko itanewi tahu pasti melok gangka na namo tahu na pujengi po gau adorakan nenia gau maksiat nareko itanewi pasti melok jaman dimlakan Allah. Makotoro pemat deto gaga tahu tatia, deto gaga tahu tatia tama rilalerana kapacalan na pong Allah Ta'ala tia manang. Cuma pakutan aja jaman dimulakan Allah, gangkan aswani ibaca sedi perilo doang, bahkan ekali masih susiwani ibaca perilo doang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Salah satu tujuan utama nari baca peko carane idi atanna pong Allah Ta'ala. Selama ki boleh rirana kapacalanna pong subhanahu wa ta'ala. Neki apakutanana peko carana idi atanna pong Allah Ta'ala terhindar ki boleh ri api rana kapacalanna pong Allah Ta'ala. Maka dia Nabi sallallahu alaihi wasallam engka apa sipa na bolewi rupa tawe harangi ranaka gesai olina. Engka apa sipa na bolewi atan na pong Allah Ta'ala haram ki apin na ranaka gesai olina. Rigaw angkana makadana Nabi sallallahu alaihi wasallam hurrima alan nar kullu hayyin layyin sahlin qaribim minan nas. Harangi api rana kapacalan na pong Allah Ta'ala gese olina apa itaw kega na iro nomor di hayyinun agar yasang hayyin ia narito orang yang rendah hati, meraja mapakatuna ale, ya rendah hati, dek na sombong, dek na takaboro, dek na taliwa-liwa, ya rendah hati. Gangkana makadai salah satu sifatna Nabi sallallahu alaihi wasallam ia naritu tawadu. Narampe wirilalan na barasanji, katurilalan na barasanji itu patiri pacapurang. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu'i yansifuna lahu wa yarkabu thawbahu wa yahlubu syatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariyah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu'i. Angkai miru Nabi sallallahu alaihi wasallam syadidul haya, maraja siri, wat tawadu'i, dan dia meraja apa katuna alim. Sehingga tau mapakwe modelik na jamaah yang dimulakan Allah nariko engka tahu pune mapakwe, maka insya Allah harami apin naranaka gese olina riasuri monrim na pong Allah subhanahu wa ta'ala.
Maka dia Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma tawadha'a ahadul lillah illa rafa'ahu Allah azza wa jalla. De narendah hati si dia ata karena pengelah ta'ala kecuali engkai riakka darajatna ripeng Allah subhanahu wa ta'ala. Fini maraja fakatuna aliki peni napatarakaki peng Allah subhanahu wa ta'ala. Peni riala mariawai peni napakalabbi ki peng Allah subhanahu wa ta'ala. Peni riala mariawai peni napakalabbi pada tarupataw. Sehingga maka de pasan na tumatata narik kumilok kinapakalabbi tawe pakalabbi toy narik kumilok kinapakaraja tawe pakaraja toy narik kumilok kinahormati wi tawe hormati toy jaman dimulakan Allah. Sinina atanna pungala ta'ala na iyatona hamarajing risisene idi atanna pungala ta'ala iyatona hamarajing madari napa kinakan na cek de dale madari butani pakitai napa kinakan na cek de dale madari banta ni do cili napa kinakan na cek de dale madari maka doni alongi giling bahkan nauzubillah ya biasa sunna de paturi gili je ya pokoknya namo dia nak giling itu. Ambang amatu mangoto bari. Dia nanang kena giling. Mapipi bam ni. Ya. Napa matu menre pangkakna madari dia na melo. Bahkan nauzubillah nariko pakasiwiang napoleki papujiriale ya rega sifat sombong nauzubillah summa nauzubillah. Wadi jaji nape telumpeni masam pajak tahajud dena na melo meweki mak jama. Contoh aja tersinggung contoh ya. Wadi jaji wani mana nasongko de mana dena na melo meweki ada. Wadi jaji sangat diwani mana nak baju kurung ya dena na milo pakabbi ya makanya dia nagaga pada iya ni sifat madari idi takkalupa ki atanna pongala ta'ala riga angkana na uji ki pongala ta'ala seddi pappinyamang nato takkalupa pongala ta'ala dia nagaga pada jamaah dimulakan Allah. Nariko pacoba na uji ngakipong Allah Ta'ala madarimu ye ruatai masijak mo maringar ripong Allah subhanahu wa ta'ala. Gangka namo tau de nangka nabang namo tau de nangka nisangi baca sangi talai Allahu Akbar nariko rasakan ngi kedo na tanai nariko kedo tanai bebang tanai madari namo tau de nang kena bato kalaman na okor ilalan na wisiwi bang Allahu Akbar ibu ya. Makanya madari kalau nariko uji yang pacoba na uji ng kipong Allah Ta'ala madari atay masijak mo ming aripong Allah subhanahu wa ta'ala tapi isangin na majapui na pano na uji kipong Allah Ta'ala na sabab papinyamang na tutakalu paripong Allah subhanahu wa ta'ala may taitam mingakir pong Allah subhanahu wa ta'ala. Yan na tunakada pong Allah Ta'ala la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Maka pun Allah Ta'ala fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Fadhkuruni azkurkum ingarang wingaratuki
washkuruli syukuruki bi papenyamekku na ajak masakari. Kasih di pesantren ada sebuah pesantren. Kebetulan ngero santrinna sudah beberapa tahun sekolah dan harus melewati ujian. Sehingga iro pakai ye na uji ni santrinna. Ujian terakhir iweringi eko santrinna. Ujian terakhir iweringi eko santrinna. Maka day iro kiye. Saya berikan kesempatan 3 hari. Sapai tau kaminang majae. Sapai tau kaminang matunai. Sapai tau kaminang deena makasing tau agasan turipan jajina pengalatala deena makasing rilebok na tane. Akhirnya jokkan santri. Ya. Setelah 3 hari nangeng kamana ni mangolo. Sang iro santri kana makada tau majai tau migedo sana. Engkana makada iro tau majai tau no puji minum-minuman keras. Ya makada tau madorakai itu tau no puji pogo-pogo pengadingan dan lain sebagainya. Kecuali yang kecek di santri maka leleng jawabannya dan imi rubawa si di santri lulus. Magai watuna nangi santri malalangi runtu itau mabuk. Maka ni santri iya mana. Pokoknya minuman keras mataru nainu iminer nala werinu. Iminer nala werinu iminer ele arweng as pokoknya iminer nala werinu. Maka ni ralan natin na maka iya ne tahu iya ne magasan. Iya tahu kaminang magasan. Tahu kaminang madosa tahu kaminang majari sisina pengalatan. Tapi rewa waktu na nangero rewa ribolana. Purana rewa ribolana wanawi na santri. Maka de iro tau nangero mabo ero wite kur nangero lalangi. Iro nangero tau mabo ero wite kur lalangi. Dito paniri sa makada apa kama atu alina ro kami na majari sisina pungalata. Wadi jaji matu pacapurang atu tungan na yewiringi apa tirori pungalata ala naminga. Gangka na capuri wi atu tungal linona na sabak poga ui gau decing. Na ranu yaro iya nasangi balung tentu ka. Dewi sang matu makadamaga pacapurak kuya. Dewi sang makadamatu niga pacapurak kuya. Maga matu ya empat dim anaga matu ya. Ketika saya apakah saya mampu bertahan selalu sujud mengabdi maka siwiri pungala ta'ala. Apakah saya masih mampu bertahan selalu ingat dan bertadabbur ya masikir di Allah Ta'ala. Apakah saya mampu menjaga hati saya sampai akhir hayat saya? Apakah saya mampu terus melakukan kebaikan sampai kebaikan yang menutup akhir kehidupan saya? Dia peduli lepatan tu aginya tanya pero lo si joka naruntui sediolok-kolok anjing akadai iya ne palingane agasan anjing iya ne paling agasan ciptaan penglata paling jelek magai iya to na magasan bernajis ikegese iya to na dek nak deperi wi maleka ko ong kato bolewi anjing den deperi maleka bolata iya to na pokona ya pokona di gaga pure nang ero rewa ina makadani na putuskan makada ina matu melo podang ko agasane moni matu lo podang podako natu pakai rewa ribolana mana wanawa sinangi santri makada yero nangero anjing ero asuwe magasan mariawa angkat na pengalata ala memang karena ulok kolok memang matuna pakitan na rupato mite memang karena ulok kolok memang yang kedua matu yero anjing ero mate ini selesai ini perkarana
Dia nagaga pertanggungjawaban dari Allah Ta'ala matu ko surimunrin na Allah Ta'ala dia nagaga selesai. Selesai. Sementara nasa na timba-timba si alena matu sementara ya nanti dia pa bisa maka da ulle mo ga matu pertanggungjawabkan isinin na anu angkay upogau riwat tutuo ko rilino de bisa matu maga bateku matu pertanggungjawabkan iri Allah Ta'ala maga pakitan na malika na Allah Ta'ala mita ka apalagi matu maga patanga na Allah Ta'ala tanga ka matu resuri mundri na Allah Ta'ala maga matu maka dahi sehingga naputuskan kesimpulan maka dahi tania per gangka na apa jamaah dimuliakan Allah di bawah santri maka lelik jawabanna riolona pakai iya bawangi aga jawabanna maka dia pakai siapakah orang yang paling buruk yang kau temui selama 3 hari maka dia orang yang paling buruk yang saya temui pakai adalah saya sendiri iya na tahu kami nama ja iya na tahu kami nama dosa iya na tahu kami nama tuna maka dia ni guru nahan sana pakai di antara santri-santri alena bawa lulus poleri ujiannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selebihnya ini adalah suruh pemangi mak guru jemaah yang dimuliakan Allah. Artinya apa? Betapa banyak orang matandri pangisengenna, matandri aguronna, tapi tidak sedikit orang yang tinggi ilmunya, magampang napakaryawa pada narupa tahu. Sehingga matunay risese na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magina pakoro nasabak punewi sipa atak kabok-kabokang yariga sombong. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala sarratin min kibrin. De sisa-sisang nautamewi surga pammasena Allah Ta'ala. Risesena atay nariko angkay bolewi rilalan na atin na si kalica mua si pak sombong ataka burukang. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, kegana yero nomor 2 ia naritu layin. Aga yang asal layin ia naritu orang yang lemah lembut, santun, manyamangi nariko yewe sipak kada ada, manyamangi nariko iritai turime cawa cak biru, ya, so kini nawe irita, ya, mananai pawi ada mapasau kini nawa, dupaiwi tau pole mapasau kini nawa, ya, nusukin nawa. Kalaman na kong kasusana no loy de na pitangi susana o kuyulo na tao. Apa angka to ye wasi ulong sama na je terima pat diisi. Lain ya. Sifat rahmat. Masaruma si padan na rupa tahu. Gangkanya sifat santun dan rasa kasihan kepada sesamanya terpatri lelelan na pangkaukanna, maka orang seperti ini harami apin naranaka. Arangnya apin naranaka nagis sa ulina. Maka day panguluta Imam Tabari rilalan na kita na tafsir at-Tabari di dalam juz 6 narampe wirilalan nero maka day sifat lemah lembut dan kasih sayang merupakan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Se ditopak biri na Allah Ta'ala risisi na atay risi kau engkani roatai makasing ipangkau kena lauri padan narupa tau sifat rahmat pabima rahmatim minallah pabima rahmatim minallah lintalahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Nasaba pamasena pole Allah Ta'ala ri angkeri wering ri cikwero sifat lemah lembut ya ri umatmu beninge makre Allah Ta'ala
benengi makasaraki dan nia maka doatiki riolona ummai tentu pada maka bila-bilangi ummai tentu pada maka bila-bilangi ummai rid. Makanya ini adalah salah satu sifat mesti bolewi di atanna Allah Ta'ala. Jangan terlalu kaku bermuamalah, jangan terlalu kaku berinteraksi dengan sesama manusia. Gangkana na'usubillah summa na'usubillah, tidak sedikit saudara-saudara yang menganggap saudaranya najis. Tidak sedikit saudara-saudara yang menganggap saudaranya tidak bersih. Tidak sedikit saudara-saudara yang menganggap saudaranya tidak baik. Jamaah yang dimuliakan Allah, padahal de pegagam misengi niga kami nam makasing resesena pengalata. Fala tusakku ampusahum huwa a'lamu bimanittaqa. Fala tusakku ampusahum, aja muasang ya alemu kami nam mapacing. Aja muasang ya alemu kami nan suci na sebab di pagaga tau miseng. Di pagaga tau miseng. Niga mapacing risesena pengalata. Wadi jaji tau sope-sope sularakna. Malah da ipakalap diri pengalata. Wadi jaji tau mariawai matanri angkat nari pengalata. Wadi jaji tau matunai risesena rupa tawe. Nekia malabbi risesena pengallahu subhanahu wa ta'ala. Nekia sifat santun dan kasih sayang mengayomi, insyaallah dapat berakka ikan put tepung Allah Ta'ala. Magai nasabah di atan tepung Allah Ta'ala si tuluk-tuluk. Wa may yuhramir rifqi yuhramil khair. Nigi tahu dek napun newi sifat kelembutan mabele dicengi risisena rekwer. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Yang ketiga, keganiru yang ketiga, yang naritu sahlun. Aga yasa sahlun suka memudahkan seseorang. De na parsul itawe. Ya, de na rajingi witawe. Pokokna melok madeceng. Yuko na turi melok mapi deceng. Agi madeceng iya na tu sahlun. Takapoi pemerintahe melo iya la tanana cedde melo iya burang aga senna salongang ya rega melo i perluas aga senna lalange salon di na marigaga pokokna namo ya lengi kasih ganti rugi na tarima to ya salon melo i bangu masigi nale tanana ang katanana sisa melo yellow salon ya ko perlu makada aja na muli tanaku ale bani ko masigi sahlun din na magasan engka tahu pangalli kurasi sabbu mani alina dosa 500 alina gagay dosa 5 padatu dina ya jaga kuras 100 mi dosa pada ala bawan ni cuma masalahna ya ko kurat 2 juta ngai tanana salung itu munu mani pak balik ko makwatu talun napoji tulungi padanna rupa tahu senang membantu padanna rupa tahu si tulung napoji mapi decengnya maka insyaallah apa angkat tu tahu kami matu tu tahu dina miliator wahai pokokna dina miliator ya ko lawi masigi masem pajak beri jama kebetulan inang sujadana na bawa ingi sujada lupo na malabba akhirnya na labba sujadana harusnya coda sujadan nerunangi wadinala 2 tahun sedimi apa magi maci kulit jasa sujadana bahaya ya dia puji mat dinani dena milo apa situ je aku bahasa gina na puji apa situ je ya mal bahasa jadana dena harusnya sujadang ngero 2 di tonala tapi dena milo apa magi maci kulit jasa sujadana magi sujada baru napa ciceli ini dena puji denani. Dena puji mapa situju ini jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dia puji maka dia Nabi sallallahu alaihi wasallam man nafasa an mu'minin qurbatan min qurabid dunya nafasallahu anhu qurbatan min qurabid dunya wal akhirah. Tau angkena puji mapa situju
bantu padanna rupa tahu, wiringnya filomo padanna rupa tahu, kurbatan min kurabid dunia, boleh risusana ta yang keno lewi riwatu tuona rilino, maka insyaallah ilo mongang imatu susana riasuri monrinna pengallahu subhanahu wa ta'ala. Yang terakhir, ia naritu koribun. Agayasan koribun minan nas. Napuji. Ya, napuji si bawa rupa tahu. Ya, mabassa padanna rupa tahu. Senang bersahabat. Ya, itu tahu si napuji makasana. Tahu napuji mas sahabat, mega sahabatna. Nah itu tahu mega sahabatna, tanda-tanda tahu mega sahabatna mabassa tu apa aku tahu kata masih ke dia atau mega si bawa. Namo pada atau sikit itu namanya lo si bawah. Ai kebiasa jamaah podang jamaah umrah ustaz. Iya. Magai. Mangkajero periloku sta makadaga makade. Mangkaje kasih periloku makade aja kasih mu pasi kamar kayan makada mage makade masih kilak dak yero de aja kasih pasi kamar tak. Deni tialena liwak kadina. Iya. Iya. De nami lo makasana masih kelak dayanu tapi alena de disengem liwak kadina. Magai la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbuhu li nafsihi. Kami tu tahu, angka tu tahu je turna puji mimat tu milau. Puji mak biar ya. Gangkana wah na capuri kisah ko si bawa ki ye. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ya nai apa isi pa insyaallah. Mudah-mudahan ini pada idi manang. Kegana nomor siddi ya naritu hayyun. Aga ya sang hayyun ya naritu de na sombong. Ya. Rendah hati. Nomor 2 layyinun. Lemah lembut. Ripalawangan pada rupa tahu. Nomor 3 sahlun. Napoji mapasi tujuh. Ya, suka memudahkan nariko engkau urusanna napoji mapasi tujuh pada rupa tahu. Nomor 4 ya naritu koribun minan nas. Macawi lauri pada rupa tahu. Artinya apa? Dia senang bergaul antara sesama manusia. Apalagi nariko alena nasabariwi nama de citawe de negaga pada jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Waffaqana Allahu jami'an ila ma yuhibbu wa yarda. Waj'alna minal ladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Mudah-mudahan idi manange nama seki pengala taala. Mudah-mudahan rilalan iya waktu ma berakai riwatu cinampai. Insyaallah ilolongan ngi pamasina pengala taala sehingga idi manange nak dampengi ki pengala taala dan insya selama kirilino lebih-lebih pa riwan wa akhirah. Degaga lalat degaga tikunganna, degaga tasi degaga bombanna, degaga aju de nak pasu. Degaga tahu, degaga atas salanganna, nani atak kalupana. Narikong kada kutapasala tak dampengi ka maraja. Ibu, milomuki mak dampengi kak. Ayo dia mak dampengi pasung ku celak yasir. Mapa mula nomor sit di letu nomor apa ya mana nak kena? Milomuki mak dampengi kak ibu. Waffaqana Allahu jami'an ila ma yuhibbu wa yarda. Waj'alna minal ladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Allahumma fiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.